أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат. Абизе бегьула нилъ гӀумру гьабун бугеб заман, ахир заманин абулеб захӀматаб заман буго. Нилъеда гьеб бихьулебги буго. Гьелдаго цадахъ нилъ инсан абулеб жо Аллагьас вижун вуго загӀипавлъун. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق الإنسان ضعيفا». Аллагьас абулеб буго, инсан вижанила загӀипавлъун. Сундулъ гьев загӀипав вугев? Инсанасул сабруялъулъ инсан загӀипав вуго. Аллагьас боцӀи, бечелъи кьунани, гьесда гьеб хӀалтӀизабизеги лъаларо, сабруги кӀоларо гьабизе. Аллагьас унти, мискинлъи, загӀиплъи тӀаде биччанани, гьеб бакӀалдаги инсанасул сабру гӀоларо. ХӀисаб гьабураб мехалъ, диналъул вацал, сундулъго инсан вуго загӀипавлъун вижун. Гьединго Аллагьас цогидаб аяталда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا». ХӀакълъуго инсан вижанин абулев вуго кинавлъун, أي طبع الإنسان ضعيفا. Инсан вижанил абулев вуго загӀипавлъун, сундулъ, في قلة الصبر, сабру гьечӀолъиялъулъ гъосул, сабру дагьлъиялъулъ. Гьеле гьеб баян гьабун хадусеб аяталдаги абулеб буго: «إذا مسه الشر جزوعا». ЖазугӀа, щибаб нахӀви, грамматика гӀараб мацӀалда лъалев чиясда лъала, фагӀулун абураб форма хӀалтӀизабун букӀуна кутакалдаса кӀвар бугев, цӀакъго загӀипав. Инсанасда захӀмалъи хъатӀараб мехалъ, мискинлъи хъатӀараб мехалъ, жазугӀа, гьев вугила кутакалдаса чӀвачӀвадулев. «وإذا مسه الخير», гьанже гьесда лъикӀлъи хъатӀараб мехалъ, манугӀа, Аллагьас гьесие нигӀмат кьуна, бечелъи кьуна, боцӀи кьуна, манугӀа, кутакалдаса къарумавлъун, гьагъа боцӀи жиндирголъун бихьулевлъун, гьединав вугила инсан. Гьеб нилъеда бихьулеб жо буго. Хал гьабе гьанже, Аллагьас инсан вижанин абулев вуго загӀипавлъун, сабруги дагьав, Аллагьас тӀаде захӀмалъи биччаниги чӀвачӀвадулев, Аллагьас лъикӀлъи кьунаниги, нигӀмат кьунаниги къарумлъулев. Гьанже щибха нилъеца гьединаб заманалъ гьабилеб, диналъул вацал? Нилъ рукӀине ккола кидаго нилъедаго тӀад хӀалтӀулеллъун. ЗагӀипав чи хӀалтӀизе ккола жиндаго тӀад. Нилъеда рихьизе ккола нилъерго гӀайибал. Нилъерго гӀайибал рихьулел гьечӀонани, нилъ нилъедаго тӀад киданиги хӀалтӀуларо. Кинха хӀалтӀилев? Инсанасда живго камилавлъун вихьулев вугонани, жиндирго нукъсанлъаби, гӀайибал, хатӀаал рихьулел гьечӀонани, инсан вукӀуна цо чӀараб бакӀалде. Гьагъаб бакӀалда Аллагьасде унеб нух къотӀула гьагъав чиясул. Гьагъав чи вукӀуна гӀадамазул гӀайибазухъги валагьун, дозие замечаниябги гьабун, долги обсуждать гьавун, живго камилавлъун вихьулевлъун. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъеда гъорлъ бугеб унти буго, диналъул вацал. ГӀелмуялда хъвалеб букӀуна: «إذا أراد الله بعبده الخير بصره بعيوب نفسه». Аллагьасе бокьараб мехалъ инсанасе лъикӀлъи, Аллагьас гьесда жиндирго гӀайибал рихьизарулила, жиндирго гӀайибазда, жиндирго гъалатӀазда машгъул гьавулила гьев чийин абун. Гьеле гьеб нигӀмат нилъехъ щивасухъ Аллагьас кьун бугебищ? Аллагьас нилъ нилъее лъикӀлъи бокьарал лагъзаллъун ругелищ гьарун, щивав чияс жинди-жиндир пикру гьабизе ккола. Рихьулел ругищ жиндирго гъалатӀал, Аллагьасда гьоркьор ругониги, гӀадамазда гьоркьор ругонаниги, киналниги халабе, рокъор ругел, жинца хьихьизе кколел, нафакъа кьезе кколел, лъимал рукӀа, хъизан рукӀа, эбел-эмен рукӀа, гьезда гьоркьор ругониги, бугищ жинда тӀад гӀайиб? Бугеби жинца хисизабизе кколеб жо? Гьанже дол цере асхӀабзаби кигӀан камилал ругонаниги, доз инсан тун вукӀунаан жидерго гӀайибазда хадуб хъаравуллъи кколев, жиндирго гӀайиб бихьараб мехалъ хисизабизе, абизе аскӀове вачӀине. Гьединаб букӀана. Гьудул-гьалмагъзаби рукӀунаан жидерго гӀайибал цоцазда абулел, хисизеги гьарулаан, диналъул вацал. Гьанже ГӀелмуялда жаниб гьеб кинха жиндирго гӀайибал рихьилел абун суал кьураб мехалъ, гьелъие баян гьабун букӀуна: тӀоцебе диналъул вац, гьудул, гьес рихьизарилила гъалатӀал. Нужеца хӀисаб гьабе, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дос цӀехолеб букӀана асхӀабзабазда жиндирго гӀайибал. Жинда хадув авараг вукӀаравани, ГӀумар асхӀаб вукӀинаан абурав чи вуго, аварагас абурав чи вуго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Цинги гьев чияс абулеб буго халифалъун вугев бусурбабазул Сулейман абурав асхӀабасда: «Дуда жиндилъ щиял гӀайибал дила рихьулел ругел?» Гьарулеб буго, жиндилъ рихьулел гӀайибал рицинин абун. Сулейман, цинги гьев асхӀабас абулев вуго, радияллагьу гӀангьу: «Жинда рагӀанин дур столалда тӀад кӀиго батӀияб тӀагӀам букӀунин абун. Жинда рагӀанин дур кӀиго нухалъ къода жаниб дуца халгӀат хисулин, къад цо ретӀулин, къаси цоги ретӀулин. Гьеб жо жинда гӀайиблъун бихьулин», – абун. Нужеца хал гьабе, жакъасеб къоялъ нилъеда гъорлъ бицунеб жо ишха гьеб букӀинеб, гӀайиблъун ишха рикӀкӀинеб? ГьедигӀанасеб жогицин кӀиго батӀияб тӀагӀам столалда тӀад букӀин гӀайиблъун бихьулеб букӀана асхӀабзабада. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жакъа къоялдаса нахъе гьеб кӀиябго жинца хисизабунин абун. Жакъа къоялдаса гьеб кӀиябго букӀине гьечӀила жиндир. Гьединго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ХӀузайфат ибну Яман абун вукӀана, сахӀибату сирри набий, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула гьев асхӀабасда, мунафикъзабазул амру лъалев чи вукӀана гьев, Аллагьас хас гьабурав гьедин гӀелму кьурав чи. Аварагасда нифакъ бугев чи бицуневха. Аварагасдани лъаларищха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосиеги кьун букӀуна гъодинабха гӀелму. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъосде аскӀове унев вукӀуна, цӀехолеб букӀуна, бугеби жинда гъорлъ нифакъалъул асар абун. Гьев ГӀумар асхӀаб аскӀове вачӀараха ХӀузайфат гӀодула. Гъосул кӀвар диналъул бихьараб мехалъ, живго гӀодула. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабги гӀодула, гъосда жиндилъ цо жо бихьанинха, бихьун букӀинчӀевани гӀодизе вукӀинчӀин абун. Гьеле гьедина кӀвар букӀана, диналъул вацал. Гьедина кӀвар букӀана диналъулги, гьедигӀан кӀвар букӀана жидерго нафсалъулги, гӀайибалги ралагьулел рукӀана асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум. Гьанже жакъасеб къоялъ хал гьабеха гьеб кигӀан захӀмалъун бугеб. Дов имам Гъазалияс хъвалеб буго, мисалалъе босун, нилъеца абунани цо пуланав чияс дуда аскӀовеги вачӀун, дуда тӀад дур парталалда гъоркь, яниги цо хӀутӀ-хъумур бугин, букӀа гьеб скорпион букӀа гьеб, бокьани борохь букӀа, бокьараб жо бугин абунани, гьеб жо нахъе гьабизе дудаги кӀванани, мун вохулила, дуца дов чиясе баркала кьолила, гьалъ дида хӀанчӀизе рес букӀана, дуца жинди хвасар гьавуна абун. Гьанже нилъеде аскӀове вачӀанани цо пуланав чи, дуда гъорлъ буго гьадинаб гӀамал. Гьаб гӀамал чӀухӀи букӀа, хъантӀи букӀа, цогидаб букӀа, гӀадамазда гьоркьоб бугеб букӀа, Аллагьасда гьоркьоб бугеб букӀа, рекъечӀеб жо бугин абун, инсан нилъеде аскӀове вачӀараб мехалъ, гьеб жо нилъеца къабул гьабуларила. Гьагъаб хӀутӀ-хъумур нахъе гьабиялъе гъов сабаблъун ккунин абун, хӀатта гъолъ хӀанчӀаниги, кканани дагьаб зарал дуниялда ккезе букӀараб, гьав ахираталдаги нилъ хвасарлъизесев, дуниялалдаги нилъ гӀадамазда гьоркьор гӀодоригӀанлъулел тӀабигӀат-гӀамал бицун, нилъеде аскӀове диналъул вац вачӀараб мехалъ, нилъеца гьесде инкар гьабулила, гьев нилъеда рихунила. Гьев нилъеда рихунила, хӀатта нилъеца байбихьулила досул гӀайибал. Жиндирни гьаб бугин дур, гьелдаса кӀудияб гӀайиб бугин. Цинги дур гьадинаб гурони гьечӀебищ, гьеб къагӀидаялъ дагӀба гьабизе байбихьулила. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъ кинаб бакӀалдеха ккун ругел? Нилъ ккун руго, жакъа тӀоцебесеб иргаялда аскӀове вачӀарав чи нилъеца къабул гьабуларев. Цо кӀиабилев аскӀове чи вачӀунарев. Щай? Щайгурелъул, гьагъав чи, аскӀове вачӀарав чи нилъеда рихунев вукӀиналъ дов, досие жиндиего бокьуларо аскӀове вачӀине. Общий къагӀидаялъ хал гьабунани, картина гьадинаб бачӀуна, мудагьин абула нилъеда нах бахунев чи. ЛъикӀав вукӀа, квешав букӀа, нилъ реццулев, нилъее къваригӀараб мехалъ, жиндиего хадув нилъер квербакъи букӀиналъ гӀоло аскӀове вачӀун ватани, кин вачӀаниги гьагъав чи нилъее вокьулев, Нилъее пайда бокьун, нилъер гӀунгутӀаби рицун, нилъер гӀайибал рицун хисизабизе Аллагьасда цере. Имам вукӀа гьев нилъеде аскӀове вачӀарав чи, диналъул вац вукӀа гьев, цогидав пуланав чи вукӀа, гьев чи нилъеда рихуна. Гьаб, нилъеца, диналъул вацал, гьагъаб бакӀалда нилъ кантӀизе ккола, нилъеца гьеб жоялъул пикруги гьабизе ккола. ГӀемерал асхӀабзабаз абулеб буго, нужеда кинила гӀелму лъараб мехалъ. ГӀиса гӀалайгьиссаламасдаги буго добха. ГӀиса гӀалайгьиссаламасда абураб мехалъ, кинила дур, дуца адаб дурго черхалда гьоркь бессинабураб, гӀунгутӀаби, гӀайибал дурго черхалдаса нахъе кинила дуца инарурал? Лъицайила дуда гьеб малъараб? ГӀиса гӀалайгьиссаламас абулеб буго: «Раайту жагьлал жагьили сайиан фажтанабтугьу». Жив хал гьабунила гӀадамазулъ, жинда гӀадамазулъ рихьарал къабихӀал гӀамалал, гьагъаб жо жинца тезе хӀаракат бахъанин абун. Нилъер букӀунарищха? Нилъеда, нилъехъго бугониги гъоб гӀамал, берцинаблъун бихьула. Нилъеца пикруцин гьабуларо. Амма инсанасулъ, цогидасулъ бихьараб мехалъ гъоб гӀамал, нилъеда гъоб кутакалдаса сурукъаблъун бихьула, диналъул вацал. БатӀалъи гьечӀо добха, чӀухӀи букӀа. КигӀан къабихӀаб жо буге, цогидав чиясул бихьараб мехалъ нилъеда гъоб къабихӀлъула. ХъантӀи букӀа, хӀалихьалъи букӀа, гьал гӀамалал цогидасулъ нилъеда кутакалдаса рихуна. Амма нилъедаго гъорлъ ругеб мехалъ нилъеца гъолде, нилъ гъолде кантӀуларо. БатӀалъи гьечӀо, цохӀо нилъехъго гуреги, нилъерго лъималалъул, хъизаналъул, цогидасул лъималазулъ нилъеда бихьула гъол гӀайибал. Гьав васасе щайила тарбия кьолареб, гьаяс гьадин щибизейила туниги кӀалъала. Хал гьабураб мехалъ цо гӀодореги риччан ургъани, нилъерго лъималазулъги батула, нилъерго гӀагарлъиялъухъги батула. Гьединлъидал абулеб буге, байбихьизе ккола, диналъул вацал, тӀоцебе нилъедасаго, доб цогидазда нилъ гаргадул рукӀун, гӀадамалги гӀадалал рукӀунаро, гӀадамалги цӀодорал рукӀуна, долги рукӀуна пикру гьабулел, кантӀулел, жиндихъго рокъобги гӀадлуги гьабичӀого, къватӀи гьабизе лъугьараб мехалъ досухъ чи гӀенеккуларо. Гьединлъидал инсан кидаго вукӀине ккола, диналъул вацал, балугълъиялде вахаралдаса жиндир рухӀ босун инегӀан жиндаго тӀад хӀалтӀулевлъун. Къиямасеб къоялъ чияр хӀакъалъулъ нилъеда цӀехезе гьечӀо. Дидаги цӀехезе гьечӀо, нужедаги цӀехезе гьечӀо. ХӀатта гӀелмуялда хъвалеб буго, ФиргӀавн обсуждать гьавуравищин нужеда цӀехезе гьечӀин абун. Нилъеда лъала Аллагьин чӀарав чи вукӀана. ГьедигӀанги Аллагьасде данде вахъарав чи вукӀана. Гьев чи нужеца обсуждать гьабуравищ абун нилъеда цӀехезе гьечӀо. Кинха рукӀин нилъерго диналъул вацал, бусурбаби, гӀалимзаби, диналъул яцал? Гьел нилъеца обсуждать гьабун, нилъее гъибатги букӀуна, диналъул вацал, бугьтанги букӀуна, къиямасеб къоялъ хӀисаб-суалги букӀуна. Инсан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго, щуго захӀмалъиялда гьоркьов вугев чи вугила дуниялда. Щуго захӀмалъи. Щиб жоха кколеб? ТӀоцебесе хӀасад гьабулел, диналъул вацал. Гьеб камурав чи щалниги рукӀунаро. Я рокъоб гӀагарлъиялдаса байбихьун вугониги, гӀелму щварав вугонаниги, цинги гӀакълу щварав вугонаниги, цогидаб спорталъул рахъалъ вугониги, киниса гьабуна нилъеда лъазе ккола, я гӀагарлъиялда гьоркьо, я росулъ, я къватӀиса хӀасад гьесдехун букӀинчӀого рес букӀунаро. Бокьарав муъминчи цо хаслъи кьун букӀуна гьесие Аллагьас, цогидасе кьечӀеб. Нилъеда лъала гьебгиха. Гьелъулги хӀикмат буго нилъ чӀухӀичӀого рукӀине. КигӀан гӀелму щварав чи цояв вугонаниги, гьагъав чи вукӀуна цогидав гӀадатияв чиясдаса бажарулеб щибго жо бажаруларев. Цинги хӀатта магӀ кьабизе лъаларевин абилаха. Цо-цо чи вукӀуна кверзул махщел бугев, цо-цо чи вукӀуна цинги жиндирго спорталъул рахъалъ цеветӀурав. Щивасул хаслъи буго. ЧӀухӀизе жо лъиниги гьечӀо. ТӀоцебесеб нилъеца абунаха, щивав муъминчиясда сорухъ вукӀуна цо муъминчи. Бусурбанчийил абилаха, муъминчийил абиларо нилъеца гьесда, цинги хӀасад гьабулев. КӀиабилеб, щивав чиясда сорухъ вукӀуна мунафикъ. Обязательно мунафикъин абулев чи цо определённо кӀигьумерав чиха. КӀигьумерав чи. Бокьулин нилъеда сорухъги вугев, хӀакъикъаталда рокьиги букӀунарев. Щивав чиясда сорухъ вукӀуна цинги шайтӀан. ВукӀуна гури, щивав чи къосинавизе хӀаракат бахъулеб, щивав чиясда тӀад хӀалтӀулеб, гьединго щивав чиясда цадахъ букӀуна нафс, бищунго захӀматаб, 70 нухалъ шайтӀаналдасаги жиб захӀматаб абулеб нафс. Хал гьабеха, инсанасда сорухъ вугеб жо. Гьесда сорухъ хӀасад гьабулел гӀадамалги руго. Гьесда сорухъ лъикӀаб бицун мугъ лъухьулел, нахъаса батӀияб бицунел мунафикъзабиги руго. Гьесда сорухъ, гьесда цадахъ шайтӀанги буго, нафсги буго. Гьеб кищинаб тушманги тун, гьанже гьедигӀан захӀматаб къагӀидаялъ вукӀунги ун цадахъ инсан цогидаб чиясдейищ регӀулев? Цогидазул гӀайибал цӀехезейищ инсан регӀулев? Живго жиндаго машгъуллъани, гьеле гьев щуябго тушман къезабизе кӀванани, гӀураб жо буго инсанасе. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъерго пикру гьабизе. Цоги нухалъ абулеб буго, нилъеда чияр цӀехезе гьечӀо. БукӀуна щивав чияс бицунеб жуха. Цо букӀуна гӀалимзабазул тема. ГӀалимзабазул тема гӀалимзабазе тела. Нилъее щиб изоб? Нилъ руго жагьилзаби. Нилъ руго бичӀчӀи гьечӀеб гъолъул. Гъолъул уровеналъул чагӀаз гъоб обсуждать гьабила. Гъоб бакӀалде гъорлъе лъугьаниги, нилъ кутакалдаса мекъин ккола, мекъаб нухтае ккола нилъ. Цинги щибаб бакӀалдаха? Мисалалъе босун дица, дун вугоха, мисалалъе босун имам, дида лъалелдаса мадрасалда жанив ватарав, гӀелмиялъул тӀехьги кодоб ккун ватарав чи. Жакъа дун вачӀинеги вачӀун цо пуланав стройкаялда букӀа, цинги цо философ вукӀа, профессор вукӀа, гъузде аскӀовеги вилълъун, гъузул гӀелмиялда цӀодораб жо бицине лъугьине бегьилищха? Долде тӀад релъахъиларищ? ГӀумруялъ мадрасалда жанив вукӀарав гьас бицунищ щибил абун, гьасда стройкаги, гьабги, добги, гъоб обсуждать гьабизе, амма гӀелму цо гӀажаибго киназего бокьулаха обсуждать гьабизе, дин обсуждать гьабизе бокьула, щай? Щай гурелъул, диналъул вацал, опять-таки добго шайтӀаналъги нафсалъги. Долъие нилъ лъикӀал рукӀине гурелъул къваригӀун бугеб, долъие нилъ къваригӀун буго къосинаризе, диналъул вацал. Гьединлъидал нилъ гьелде кантӀизе ккола. Нилъ гьелда кантӀизе ккола, нилъеца гьелъул пикруги гьабизе ккола. Гьанже къокъго абунани, диналъул вацал, риязат, черх куцай абураб мехалъ, гӀелмуялда жани ункъго жо букӀуна рехсон. Кин инсанас черх куцалебин абунани, ункъго жо рехсон букӀуна. ТӀоцебесеб макьу дагьаби, кӀиабилеб квен дагьаби, лъабабилеб калам дагьаби, кӀалъай дагьаби, ункъабилеб, цинги гьеле гьеб гӀадамал обсуждать гьари, гӀадамазул гӀайибал цӀехсей, гӀадамазул цинги батӀалъи гьечӀо, сундулго рахъалъха. Инсанасде жувачӀого жиндаго, живго жиндаго чӀей. Гьеб къагӀидаялъ, гьеб ункъабго жуялдалъун жиндирго черх куцарав чи дуниялалдаги ахираталдаги, диналъул вацал, талихӀаллъун рукӀуна. Гьабизе ккола, гьабичӀунани инсанасул щибалъул адде-аддени, мисалалъе босун, тема бицине бегьула, диналъул вацал. ГӀемераб, нилъеца абуна тӀагӀам, тӀагӀам дагьлъанани шагьватал дагьлъула. Инсанас черх бакъизабунани, инсанасе шайтӀан нафсалде данде вагъизе бигьалъула. ГӀорцӀун вугев чи, цулъун вугев чи, гьев чи кколев чи вукӀунаро, гьеб шайтӀанги нафсги гъосде регӀизецин кколаро, гъов живго тарав чи вукӀуна гъов. Гъов гӀорцӀуларев чи вукӀуна, бакъанагӀан, гьаб нафс, цинги бакъизабунагӀан, квен дагь гьабунагӀан, гьеб мехалъ цо дагь вигьуни гӀадат букӀуна, диналъул вацал. ХӀатта Аллагьас кӀал тӀад гьабиялъул хӀикмат, мудростго буго, гьагъаб жо инсанасда мискинзабиги, загӀипал гӀадамалги лъазе рукӀине. Кинаб къагӀидаялъ рукӀунел инсан черх загӀип вугеб мехалъ? Гьединлъидал гьеб тӀагӀам дагь гьабиялда нилъеца тӀад чӀей гьабизе ккола. Гьединго макьу дагь гьабураб мехалъ, инсанасул пикру роцӀцӀуна, пикру бацӀцӀалъула. Инсан гӀемер кьижулев вугонани, гьев вилълъанхъулев вигьараб мехалъги кьижаравго гӀадав вукӀуна гьев, бетӀергьанасул лъикӀ хӀалтӀуларо. Пикру роцӀцӀине кканани, гӀакълу хӀалтӀизе кканани, инсанас макьу рекъезабизе ккола, макьу дагь гьабизе ккола. Гьединго калам, мацӀ, гӀадамазул бицин букӀа, цогидалдаса букӀа, калам дагь гьабунани, диналъул вацал, гьеб мехалъги лъалаха, инсан кидаго хутӀула киналниги афатаздаса, балагьаздаса вацӀцӀадавлъун. Ахирисеги нилъеда лъала зарал, гӀадамасе заралалдаса кквей. Гьелъулги гӀемер бицинаро, диналъул вацал, цебе бицинеги бицана. Цинги гьеб кутакалдаса щивас пикру гьабе, щивас ургъе, жиндирго пикру гьабе, нилъ цогидазул пикру гьабизе регӀарал чагӀи гуро. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, диналъул вацал, цоцазул адаб гьабулеллъун, цоцал рокьулеллъун, цинги рукӀине. Гьединаб къагӀидаялъ ругонани, диналъул вацал, нилъеда исламалъул тӀагӀамги лъала, цинги исламалъул хӀакъикъаталда гӀелмуялда жан бицараб ухуват, рокьи, диналъул вацлъи щиб жуялдеги лъала. ГьечӀонани, диналъул цоцалги обсуждать гьавун, цоцалги какун ругони, гьебмехалъ нилъер иш я дуниялда, я ахираталда лъикӀаб бакӀалде бачӀунароха, диналъул вацал, Аллагьас киназего тавфикъ кьеги.